Çolîg şima evun torre morre, ma torre morre nîya yanî ha. Betiya, betiya, bira. Betiya, yanî torre esta pê, yanî en çarşî cerine ma yanî. Torre, torre, ma torre nî yanî, ma gueş yanî. Îta çarşî cerine. Çarşî cerre yanî. Ti kî wayirê nê çarşî ya? La yanî îta Çolîg verim virem yanî, Çolîg îne ma yanî, şima men zarina yerin. Îna gerek çin yanî. Namê xo vaze. Namê xo vaze. Namê mi Hesen yanî, he. Hesen o. Sarê û çima ser Hesen. Tiya se kena ti? Yanî ma îta geren yanî en bira ne, yanî yanlış qal ken yanî. Nê, nê, yanlış qal nêken. Tu zaf sarwişk a, ez vajî yanî. Yanî sarwişk ma pêr yanî ma daha bir rawer. Ya qurê ten kena oğlum, sen vana ne ya sen vana se. Soner. Ha, birem yanî te yanlış qal ken, ti zin yanî ferq nêken. Yanlış qal, yanlış qal ken. Çigi naka mi naka yanî şima me yanî zarina çekim mekim çi gerek yanî. Ama rind ameyme Çewlîg hola. Mi guerre qa yanî, mi guerre qa yanî, înson îtya rahatsız ben yanî. Nê, nê, kes rahatsız nêbeno. Înson îtya çin o le. Me îtya yanî, îtya kafe ma hal yanî. Nê, nê, kafe şima çi me îtya ma rahatsız ke yanî. Rahatsız nêkeme, nê. Ya ma bigir yanî. Hele bê, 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 nezî tarî şey. Mi ra hatta var bire mi. Te yanî te yerin kuayış yanî ya. Nê, nê. Fark nêken yanî. Mekuye, mekuye, qeda to. Gerek çin yanî ya. Ez vajî, ez merdimo de kibar a, nazik a. Ez hînî qij Çolîg kibarîyar çin yanî ya dest. Teşken bîya war yanî. Destê xo rone. Çi der, tele vejî, wertele vejî. Nê, nê, destê xo rone. Wertele vejî. Sen hele edeb lirsin yanî o tarafı git yanî to. Çekem rem, ha? Gel, bê, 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 bê. Bê, bê, oğlum. Hasan, bira Hesen, bira Hesen. Bira Hesen, bira Hesen. Bira Hesen. Aybo, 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 aybo. Ya, yanî mi becer abla yanî. Ana, Hasan, ama Hasan, nika to rê çîyê vajîne. Moze ma yanî ho ma çeşan ya ho. Ho çon neşken ma baş bik ma qij Çolîg yanî. Nika ez birayê ho rê çîyê vajî. Ay va to Soner kist. Ya, çeşan yanî to yanî ma. Ma ameyme meymanê sima yîme. Sima guneyanê. Ya şima ome sarî çimû ser rime la yanî. Çimê to wese. Ma sapê xo be bîn erdê na rima ceyê xo vîra nîkerd yanî. O ma ho ma qergelik ken yanî ho dest xo çî ken îna ken a tirken yanî. Ez kişen yanî ha. Nê, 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 Allah nêkero, her meke. Nê, nêşkîno yanî kafe ma oğlum ma ma çî ken yanî çi gerek ken yanî. Nê, gerek nêbî. Nêşkîno ra sima. Nê, ma meymanê mi ameyme tiya Hesen. Nê, bak, gune ka. Nê, de güzel nişto ra. Hadi şêrime sima. Haşt ve ya. Pê dest pîjê, pê dest toqe ke. Yanî ez merdimî nayîn destê negen yanî semed tu yanî. Yakışmışê Bîngolî nêbeno. Şima ame tiya sarî çimû ser yanî Çolîg îne ma yanî ya. Sarê û çimê to wese ve. La ço wa nêr Çolîg de ma da wa nêken, he? Heya. Wa nêr ma yanî îna nêkir yanî. Tamam, pê destê jübîn. Van wa bîyor ce mi yanî ha çi şin verîye yanî. Nê, nê, bê, ayvo. Sima meymandar yê, Bîngolî gune nîya mekerê ha. Soner. Yanî mi Hesen ard. Rind kar, se vajî? Ayvo, rawirze. Rawirze. Vajî se yanî, vajî se yanî. Haşt ve şima. Ya caverdin wa şor yanî, ez çi îna en aqal nêken yanî. De hadi. Sima haşt ve rawirze. Destê xo derg ke Sonerê. Hadi. Ayvo, Sonerê. Tamam oğlum. Hadi. Bo hunca çi ken yanî ya. Nê, nê, çîyê nêkerd, çîyê nêkerd. Qeda to bijêrne. Nê, çîyê nêkerd. Çîyê nêkerd. Yanî çima ome yanî sarî çimû ma ser ome yanî. Îtya ez na yo tepişa yo vaj yanî. De vaz, de vaz Hesen. A Tirkîye vaj ne, eno wa mun mi ra yanî, eno ne mi ra qijix mi yanî. Nê, nê, qijix mecene, qijix mecene ya. Soner. Nê, nê. Tamam, nêcene. Ne biyo hast. A Tirkî. Kilame var ma rê. Ez yo vun yanî, ina Tirkî Azer ma vun yanî. Azer Bülbül yo. A, Azer Bülbül ne ma yanî. Ha, vajime ke rahmet ya Heqî şêro rê asto. Allah cayê cennet yanî, ol ya însan ma pîya zaf nişru dizun yanî. Ya zaf ver, en bu azin ke yan. Vano ke vaze, vaze goştarî bikerime, hen vano. Nê, nê. Erken gördüm hayatı, yaşamaktan soğudum. Hey ben bir genç ihtiyarım, hızlı yaşadım, çabuk yoruldum. Hey ben bir genç ihtiyarım, hey hızlı yaşadım, çabuk yoruldum. Ne ağlar ne gülerim, Sanki taştan birim, Allah'ın kullarından niye ayrı gibiyim? Ne ağlar ne gülerim, sanki taştan birim, Allah'ın kullarından niye ayrı gibiyim? Eyvallah, hemen. Ti hol va, Allah razî bo to ra. Rind va, nê Soner? Zerrê mi helîya xule. Zerrê to helîya? Zerrê mi helîya. Zerrê mi kî helîya. Yanî ma va sen, Allah zerrê belis yanî. Ma nêşken biçiş Allah. Zaf hol va. Hasan, vano ke zaf hol va. Yanî şima sarî çimû. Hadi ma şime ya. Bir tarî, hadi, hadi. Hadi ma şime. Tamam, xatir biwaze. Tamam. Ci ra xatir biwaze. Hadi, oxirê xêr bi to. Eyvallah, eyvallah. Hesen. Vanê weşîye de xatir ve to. Rind qaytê xo ke ya. Eyvallah, eyvallah. Hadi, xatir ve to. Eyvallah.